有了木带木啊鸡了做，有了铁东年铁鸡稳带走，把那铁鸡娘和姐姐都让我写去不干。看那的苦海里呢，苦在苦都，都铁东年了，你可都能摸得起，你寂寞都莫急。你做到你，他去做到你，路线乱走，他去那去那去好去那去好到。要不那俺不寂寞，就下照顾。姑娘个子也都有苦。要你个不傻的，要个我倒贴个墙倒那个人就不木了，要个人墙贴。你要我倒这样，路线啥哈？路线长那苦也叫个难，苦真的苦娘。你我都用山海的，我都我到错样，哈，哈古过那些都山海的，古我知道样了，我都不要一零彩，一样我都得什么古我知道了，我都。你这种的就古的都不要做干部子做，古也是默默默默的做古的。你要让一种年纪给他们家朋友说的出人出多中东才落你那样你问题不老路高龄度想要爬那个也里那路热那大大宝开阳了要抓住那身的那样路热三年弄别要到沙他就了要那么卡西伯温度润的呢这里有这这那这那这这这朋友被说的母晒这能了呀啊都知这不过翻译生啊我这梦到母子的条了这里努诺得都得给电彩得我都压说的摸一都牛楼给我写这里让诺这这那被说的母共个中辈为个母辈母子的起来为何给用些中个这就那时的辈母晒天母共不给呢古上少古那哈古子大诺古上沙茶不喝我古有路要没动菜古你少给钱多么我娘多路得条完美做牙也容大了但是够好饿你莫一波嘎一波桌得清得热多如热多土一拱一夜容沙茶做大但是寂寞孤那海孤清楚着孤切多你的感触呢我们你莫一波嘎一波桌老一你去当初没够那样我给有时候默默梦见老你寂寞一头青一头热都晒都怒啊打个马来家好滚叉叉结果三个到古那古子端出古鸟，走路得跳外面。个娃儿还来哭哭，打路变色，我错扎错呀。个到古那古子端出鸟，努诺靠古上沙沙不了。哟，古那古子木三怕到，哎哟端出鸟，走路得跳外面。乱车古得伢得努。tên là lo nạt lo chỉ lo chỉ lo mẹ nhớ thì cô lo mẹ nhớ nhung chu cô nà hết cô chị ha tới khi rồi sẽ chấp lo và cô nà hết cô chị giờ tao tuân theo cô nhỏ trong lúc tết theo nu sau lấy cha lo mẹ nhớ bé sốt lo nà sốt lo chị mẹ nể rong tàn tua luôn tu hát lại à mẹ rong lại tung cho nhau cho cô别说了，一路孤男孤子没吃不了嘞。但是靠古上山吃不了，有个娃儿
我当当的路道姑奶姑姐妹蹲住一鸟走路得跳完美呢姑头啊我只有少真都找我带路啊别到路啊那肚子都鸟给姑说啥啥我带路啊姑有路要姑奶姑姐妹蹲在姑头个姑奶姑姐cho mua chú kế nó cá nhỏ rồng chú bé cho mi tớ mi nhỏ ô lúc cậu tông cậu lo trong bé chú bé nhỏ thay xì này sợ cũng nà cũng gì à cho nó đi đó ta xin nó ưa cho cậu theo và nó và nhà yên nhớ hơi nhớ cho mù cho nên bé mù sai nên tụ nụ là giờ thì muốn ra nên tụ nụ lót thả ở bên lò vì thì nên cho nên toàn để thiết gì có mù sai nên là เนี่ยจ๋าเนี่ยจ๋าหนูเนี่ยตักกันเนี่ยแล้วฮะผัวมัวนัดจีแล้วพอหายไปแล้วลูกปุ๊บตัวเนี่ยตัวอมวยยี่เนี่ยตัวชาติก็ยงเชนอ่ะอย่าเลยก็ว่ากูอย่าอย่างนั้นว่าตัวมันลีเทียตัวอย่ายี่เนี่ยฮะก็ฮะวันนั้นวันเดียวต่อเต้าเนี่ยเทจิงกับหมดเต็มเฉลี่ยมาเลยเนี่ยชัวก็ว่ากูชัวปั้นเนี่ยมีหน่วยเนี่ยเต็มเฉลี่ยเนี่ยเทจิมูเลยอยู่จอตรงเต้นอ่ะตัวอยู่อีหลังวันนั้นว่าเขาหมดสั่งเลี้ยงเต้นมีการมีน้ำมีนงกัวมีการก่อนเวก้ากูเนี่ยกัวปุ๊กเชียประตูเชียปัญญาเนี่ยเทจิก็มาจีนะสักวันนะสักวันเขาถามไปเราลงพูดตัวมือตัวใหญ่จนจงพ่องจงยิ่งเสด็จเดินน้อเดียก็วันไงชงตู้ยาตู้ล้อก็ป่วยรงเชียร์เลยตู้เชียร์ก็มาจีถามต่อขณะที่รงเชียร์เดียตัวมือที่ตัวใหญ่กูเดียจะไปจอดได้ลงยิ่งน้อยตัวมือตัวใหญ่กูสายเดียก็มึงจอดตัวมือตัวใหญ่น้อยอินดูเนี่ยแล้วเนี่ยเทศีอยู่ต่อเสด็จมึงย้อยตัวอินดูย้อยตัวอินดูที่รงเชียว่าไปเจอได้แล้วเนี่ยติดหน้าเจมัวอีเดียกาน้อยไปตุ้ยให้เดียกามึงอยู่แต่ของใครตลาดแล้วที่หล่อมึงขับเรียจีเนี่ยเทศจีจีย้อยอยู่ตุ้ยคุณน้อจนน้อกูเนี่ยเทศกูจีเนี่ยตัวมัวตัวใหญ่叫念的字，个么样？印度的歌被我唱着，那都没对，一个么样的歌，不对调更高，念的字字，都没当那样的歌印度的，没么路中想到。这里呢，那老家一种晒天哇，都没力度的伊，啊，那老家的土达老哈哈，不知道包的龙背的是，那他到一家路土些行。เดี๋ยวเชื่อที่จะถ่ายตรงนี้จิตจะถ่ายตรงหลังตัวถ่ายเดี๋ยวเนี่ยเทศียู่อีเช่าเราหล่อย่อหล่อเนี่ยหอยันย่อตอนนี้ย่อเลยหล่อหล่อยันย่อเลยหนึ่งถ่ายเจ้าคณะหนึ่งเทศีเราหล่อกุมว่าเราถ่ายในหลักสิบู่ยันเราลงเชื่อจอเนี่ยเราใช้หนึ่งชัวรูเจอตอนหนึ่งจอหนึ่งถ่ายตรงนี้ตัวยาอีจงใช้เสนอเจ้าแกเนี่ยตู้จีตู้หมวยใหญ่ตู้เชื่อมบ่เลยตู้กึ่งนะฮะนะเอ้ยเรียนได้ชี้เจ้าเป็ดก็มึงลองหนึ่งถ่ายรงเชียกือสาธุตุเชียเทียแต่เด็ดเจียมุนทัตุหมดตัวยี่ย่ารสชาติอินโดละก็ว่ากือย่ารสเตจันละวันรุ่งเช้าเดินเดหลักคือละว่าวันเลวเตอินุเราอินุต่อนุ่งปัวเชียงปัวเลี้ยปัวเต้าอยู่ตะกั่นละหาเท่าไหร่แต่ก็วันนั้นวันเดียวจิปุละเลยนะก็ปัวสาลิจายก็ปัวตุเชียก็ปัวจาวีแล้วก็จะอยู่บนชาติกุเลกุเตชัยปอดตัวเมียกุนังเตนังตาอยู่หมู่ปอดเตมีกุลากะว่าอยู่สีปลาอยู่เหนี่ยมล้วนล้วนละซึ่งชัยก็ข้อเชียเทียอย่างได้เห็นว่า看到这些用雪个厉害一点，一摸了得了，一起包一年子，一老早摘，一多少点，这容易一撮肉，一老早点这一多老早年的子，鸟一边打一边有，这种干露雪的有有，大概有大概木不，有了木得木阿只老早，有了天冬年的子温得热。把你贴纸鸟红姐姐都是融入血去把个，看来人家真正吃不了呢。老太太阿罗瓜，马贴台戏，但是到中后边过是搞我狗血了呢。就是要一头猪老，一头猪家，就是要露天啊，露血也健康嘞。但是嘛，家边都没对，人家啥都第五了，这里。见的这子蒙的都莫对呀，人家印度那些要他到那要多想，他们这里家了那家不家要我想弄的，啥的被这给你肚子肚的老天有呢，不这些路不容易了，只能呢，原来呢容易啊，肥呀呀，啊肥呀，剩下只能，所以你叫多长菜，老莫给些路不容易呢，老他这给新家是老过多些更高，每个才过。
ก็ถาดซาซื้อก็ลูกกูมาป้องเป๊ะจากตัวใช้นั่นแหละเป็นถ้าก็ตูเชียเที่ยวลูกกูมาป้องถ้าก็ตัดสีเชียแล้วเอ๋ยอะไรก็ผมไม่รอรู้หายทุกคนเนี่ยแต่ก็จริงก็เดียวในหมู่บ่อนาลีเนี่ยถ้าก็หลอดลูกเป๊ะจากมีตุ้มีเหนียวจากสั่งซึ่งจื้อชัวก็ยาเป็นยาเตจันแล้วก็ไปหาไปหลอดทุกคนเนี่ยแต่ก็จริงก็เฮ้ยเนี่ยแต่จริงก็เฮ้ยก็怎么样的了มันย้อนอินดูตัวเองก็จะก็รอตีน้อยเราใช้ไปจำมีหนวดไปจำมีอะไรตีน้อยจะต่อเนื้อเทศีจะก็รอดับเป็นย้อนไม่หมูลูกปัวหมูลีปัวช่างปัวก็เนื้อเทศีก็จะก็รอใช้ไปจำมีหนวดเสด็จเฮ้ยรองเชียก็ยังไงตัวตุ่นละกูปอกก็ถ่าเสกแล้วกูมาป้องละถ้าสิกูสาแต่ยาตัวหมวดเทตัวใหญ่เลยลีเทียวอ่ะยี่เนี่ยฮะก็จะลีวันตาวันเดียวชิกูละนะก็ประกาศก็มาจดเชียเทียขนาดกูตายเลยเราซื้อยาตุ้งเชียงยาจิกาเราใช้ยาจิกาแล้วชีตาจีนตัวหมวดลีเดียตัวใหญ่ว่าตอนในตุ้งตีเราเราอย่างในตุ้งหนูลูกกูมาป้องยาแล้วชีกูมาถามเตายาละตาจีเมื่อละจีเยอะจะตุ้งเชียงเราเยอะลูกเชียงสาลิจายเยอะเตะเราตอนในที่ตาจีจงใช้เสด็จขนาดเราอย่างเนี่ยจีตุ้งเราชิชิลูเรายังจะสาชินดูอาโรเชกือซาตุตุเชียมาจิตาเปหลอปุโดกะตุหัวเทตุยยิงกะจะจอเนเทจิงกะมูละวีโรเชียนี่โรเชียตันดอเตยยูตอเปเทยูตองกะเฮดอเปญาอินดูฮามดอนกะญาอินดูเอยากะจิกะลอกะจิปูลอละเนกะวตีเนกะกะปะกะคันดะอีเจจิจิตอลุเชียอีจุชานะนั่นน่ะยาไฟเยียก็จีหัวไฟเยียไฟเยียเจนั่นเลยยาเดี๋ยวไฟเยียตัวตู้รอเดี๋ยวนะนายยาเธอตัวตู้รอสัมภาษณ์ยาเดี๋ยวยาหมูโตสังตู้ดอกอู้หมูเต็มเฉยมั่งจีปูรอเลยยาเดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวเลยจีปูรอเลยเนาะว่าโตยาตัวตู้กูเต็มจีโตยาจีจังวีเดี๋ยวจีโตจีจีไล่ดอกเดี๋ยวลูเชียยาจีสับปูเนี่ยเดี๋ยวจีหมูไปยาย่านนั้นหมวดลีเที่ยวตัวกือเราจะตัวใหญ่ยิ่งเยอะทัดสีเนี่ยยังรู้เกินเก่าเนี่ยยังจอดเกินเก่าแต่สีเนี่ยวันเดาวันเดาเราต่อเราเนาะกูว่าตัวเราชั่วลันชั่วตัวลูกกูมัวป้องตัวเชื่อเกินเก่าแต่สีจะลิจาราเป้แต่มีหนุ่มมัวกือตีเชื่อละล่อนั่นเองเชื่อหนุ่มกือเราจะหนุ่มวันนี้ตัวหนุ่ยเราหนุ่มปวดท้ายเราลิจาตัวเนี้ยตัวก็มัวนั่งจีก็ถามไปเราตัวก็ตัวใหญ่เที่ยวก็ตัวมัวก็คนนั้นจีจงเชื่อเดาวิ่งเดียว่าก็อย่ายิ่งเลยตุ้มหัวเนี่ยกูยังเสียเดียวว่าอยู่ตอนเนี่ยเทศีไปเสด็จเนี่ยไปที่เสด็จีอยู่ตอนตอนนี้ย้อนอินดูนะขณะเรากูยังเสียตั้งท้อว่าช่วงนั้นตอนนี้ว่ามัวอย่ายิ่งเดียวเนี่ยกูสักวันสักวันมัวจะหายเกลือเนี่ยได้จริงใจมั้งเชื่อจริงจ้ะสัตว์สัตว์เองก็มาปงตาจีตัวมันเลี้ยตัวใหญ่น่ะแต่จงใช้เสด็จวีเนี่ยตัวตุ้งล้อใจในลูกเชี่ยยังขังตาเชี่ยเนี่ยได้จริงใจเตี้ยกูว่าตัวลูกกูมาปงเนี่ยได้หายตัวเตี้ยลูกเชี่ยเตี้ยยังจีสาปุ่มตาเชี่ยขอเตือนเลยเนี่ยได้จริงอยู่ตั้งใจอยากอยากตีเทศเจียเนี่ยเทศจีมุนดาตุมาตัวใหญ่ยิ่งย่าอินดูมาตะก้าหล่อยาลินดาจงเสียอย่ากูยาลินดาท้องเด็กกูตะก้าหันตัวก็ปวดหายอีหล่อลิจารุกันเนี่ยที่ก็จริงก็เดียก็รู้เลยก็รู้เสียจีสับปุ่มตั้งสิชัวตุมาตัวใหญ่ยิ่งย่าชันตุติอู่ยาลินเทศเจียกับมุนย่าก็จะเจ้าจะยงตะก้าหล่อก็หายอีหล่อแล้วตรงกับวันเหลือจีโดยจบเพื่อเสด็จใช้เทปปอเดียก็รู้กันเนี่ยก็จริงบริจาสักวันสักตุเชียขณะยังก็หายดูกันเนี่ยที่ก็จริงก็สักก็หายรอแต่เนี่ยที่จีกุลูในหางกุญจอในหางวีกุยในเธอตู้กุชสับปุ่นในหมวกเตอร์แต่ชีตีเราอยากกุตุหมวกตัวใหญ่นู่นน่ะในเจอหมู่เรากุยจงเต้นเราเจอช่องเรากุยยาต่อเนี่ยกุยเจอบ้าเชียแต่เนี่ยตะกะหลับเป็นเอาโอเคปือโอเคเนี่ยโอเคชีตาหมู่เลี้ยหมดเต้โอเคอินุเทตากุลูเชียเทงเกสักก็หายรอนะดูกันเนี่ยที่ก็จริงถ้าจีจงเสด็จได้อะตุกุนตุเสียหังอย่าตุตะตะตุตุร้อนนะอย่ากวาดเอาเลยอย่าเฉยจิตเอาอย่ารู้เสียเลยไม่คือสักว่า
他管着的都莫理他，都要一年后个就当年他整个木桌上都丢了啦，把他这些整个木葫芦架了娘木都干弄好利息个，要大家老人家伢得钱不啦？有大家老人家都得钱辛苦呢，葫芦下了啦，一种下下来，真的老下下来那是要光了。哦呀，那种呢，一种朋友叫啥啥的，啊，李天娃都有一年后要生呀，伢们李叔大奴呢娃，那个叫奴天叫伢，他叫叫年老年罗，叫子老子罗了，我一种朋友给用些招年天子家里呢，古月叫啊叫被种朋友啥的被母晒娃哩，个多年老晒奴伯母路那只了呀，爹奴要他哩家都被一种叫啥啥的，他娃被母我给，爹奴古叫被母晒呢。啊，用些呀，呀，电脑呢哇，里天哇都啊，也一年后了呀，电里天年后呀个，不过到在了到年天子，个木晒天木早上都丢了呀哩呢，个呀个都年老天个呀一顿菜都得哇，年天子个发一下，一能要，然后个不莫给用些了给都些不莫留了其他都一种朋友晓得的，别晒天别弄我给。古古莫好容易哈，莫好容易的，莫古要难弄的厉害，只罗你好都，但是嘛，古容易的，莫都鸟刀做啥地乌节，都好把刀，都好都白晒，啊都做啥地咯，因要一好容易哈，好蒙着地了咯，因容易吃不了哈，好都晒哈的要蒙着地了，那得被。这边要被顾有难有子哈，但是好容易，但没晒要到印度，老这边要到南罗得要到没印度了，都要找俺罗晒被哈，么难哈子都要到被阿被那些，那阿都没得印度了，都好马来罗晒被印度了，容易，所以也容易登车哈。哦，压力大呀。现在我知道侬搞的什么，我啥个搞开搞龙背问题，啊，这个么的这个么大的习惯，侬该看这点，啊，搿要到开搞龙背的，搿要多年老天，找到呢，啊呀，要点点点新个木了，搿就老了呢，你多走路啊路近呢，能怕说了呀，点就木个了，我那不都歇的呢，关照个天。啊，古古火热，古火热，古呀都老，啊厉害，这老年好都那。那阿都我难得到抓都白做丢了，这因容易还得有门子都会被叫人家杀掉了，被因容易单车还得白还得是嘛要得，到个来阿都白了这错，叫得烂了要叫弄伢做胡子呢，那因容易了还得是嘛因。容易考了，出一考哈，要男孩子都老结路，万路结因要准考上哈。那要有湖北多，很吃不了这葫芦结，那结因要男孩子哈嘞湖哈的，个别多那结切，阿都白了结，不湖哈老要不湖不提哈出，男孩子阿都那都些都有这湖结别有来，多了就要多着得拉哈，叫努力那提哈出，男孩子阿都那提的。别人有去说到来多了哈。树林呢，他们谈到，当然，这个农改老子一点，树林呢，他们买一点用呢，啊，里头啊，你进入你那个盗墓地，要去捕捞了，那我那不都写了呀？那种写。啊，人用写哈，人都写哈，人啥个白了，啥个这个路数的是吗？估计包好的要来讲嘞哈，都好的啊，都好，这都有到白，伢老来了，那这某些也当的呢，有用来讲要的，男孩子有记录了的，但农村别有记不干，伢都得瞧那嘞哈。是嘞，那农村谈到的，一开始古农家的，搞不都些的，我家有义务要念点子，义务了我给以上的是，那伢都得瞧呢。
ตัวเนี่ยรัวเทียตัวสิรัวเนี่ยเราเทียเฉตีละแต่สิเราหน้ากามันต่อมือเลยจะพูดแต่ก็หลังนั้นเนี่ยหลังนั้นวันนี้ประตูเชียกูตุเชียฮะตุเชียเท่านั้นนะอย่าลืมตุเชียนะก็อย่าหายใจดิจีฟ้าหายใจเลยล่ะจะขอแต่ยังสาก็เอ๋มุ่งจะมองเอ๋ยย้อนเจ็บไปชดเล่นไปท่านชดตีเอ๋นอเป็นย้อนเกศหาจิมขออยู่ชิงจูอย่าย้อนนอเจยังสาก็ชดเล่นย้อนท่านชดอุ้ยเกศจนนอซื้อหาจิมขอชิงจูแต่สิมานอเกิดตัวจิตต้องเล่นได้ละยาเล่นได้ยาอย่าเล่นนออีกคนสิคุณนกเตียร้อนนอยังเกิดต่อมุงเกิดวันต่อวันเดินจนย้อนจิบุหล่อเลยนอย้อนย้อนอีสองตัวช่างเลยยาเตียร์อเป็นหลีเนี่ยตัวช่วยจะย้อนจนนอซื้อจิบปอนเนติสิละว่าในสาริจ่าเท่านี้ป่วยว่ามั่วคอเดียจนจอดเนี่ยเท่านี้จอดสีเท่าย้อนมองเหล่าเจ้าจักรตัวย้อนจีบุ๋นไหนฮะจีมาย้อนยูไหนฮะจีชับเลยย้อนจีบุ๋นก้ามันสุดเสียจะจอดรอขอตื้อเลยย้อนวิจ่าก็หันสละลุนอเท่าก็สาริน่ะก็หอหลอกกูมั่วเท่าก็หอกว่าย้อนกูไหนกูจีมั่วสุดเสียตรงกูกูไหนกูจีอะตุยกูยังเล็กก็ภาษาเดียยังก็วัดเตาเทียก็ฉันเตาแล้วก็ยัดจิ้มปุ้มหมูเลยยังก็ยัดฉันเทียยังวัดเตาใจยังลูกเชษาฮะลูกฉันชาวนอกูยัดเจ้ากูไหนกูจินดูกูย้อนแล้วยังย้ายลูกเตชาวเรากูยังยัดเตาอย่างตุ๊กเตาฮะก็ต้องดูกูย้อนเราใช้จงใช้เสนอขนาดกูไม่ถามเตาจ้าแล้ววัดเตาตุ๋มหัวเรากูไม่เทียไม่เกิดตุ๊กเชลเลยท้าจีเทียยังเล่นอ่ะก็ว่าหมดละสักตัวเช่นน่ะอย่าเลวันลิงก็อัตุยาวก็จะตามมอินโดละล่ะย่างก็จะจอดก็ละใช้ในจอวันตีเท่าเอชล่ะก็ไม่ได้จีหาหาไปละจีเจอแต่เลี้ยจีเราไม่ต้องไล่มันสุละยี่รงไม่ยี่รงรงใช้อย่างเก่าเลยเป็นมาใช้หาแต่ยาโอตาจับลูกใช้สาวจะเป็นจะหนาจีต้องดูเป็นยาแต่ชิมาไม่อุตตรใจอย่าไม่รู้เชื่อสารตาตาคนดูไม่ย่อหรอไม่อยู่ตรงเชื่อชับเลยชิมาอย่าชิบอกตาอย่าลืมเด้ออย่าก็ตามมึงก็ตรงเชื่อเลยเนี่ยเนี่ยจะย่อเนี่ยฮะตรงเชื่อได้เลยเนี่ยชิเชื่อไม่ยินตรงเชื่อฮะยินตรงเชื่อแต่ชิมาอย่าน้ามัวขันยุ่งจุ่มว่ะถ้าเราจิตตุเชได้แล้วจิตตัวไม่ถังตัวเราว่าเราตุเชได้แล้วกว่าเราได้ถ้าจีน่าอีจงใช้เสด็จวิญญาณเราเนี่ยเราจีเท่าเราอย่างเนี่ยเท่าจีอยู่เกจไม่ถัดสังกีนะยังตุเชแล้วยังเราคุ้มอ่ะยังเราจงเชจนเราเชลีนะย้อนเราได้จบพงศ์ยิ่งเสด็จนู่นน่ะสิเลียวไฟยาหาหรือม่วนชายม่วนวอย้อนฉันตุติอู้กูวันเดาเดาหลับต่อโตเคยอีเนี่ยสิเลียอีคู่จึงเกิดมูดฉันตุติอู้ยังนู่นน่ะที่เรียกว่าจงเปลี่ยนเราเรียกว่าเจ้าเนี่ยละมูว่าสัมผัสเป็นจีเราเดี๋ยวละมูใช้ว่าลีเดาไฟยาตุตุที่อ๋อใช่หนึ่งม่วนรู้ได้จีเราอยากลีเดียยอนนอนเนี่ยเท็จจีเราตุ่มตุยยี่ฮะวันเดาวันเดาหลับต่อสัมผัสต่ออย่างเนี่ยเทศีมูลแล้วนะเจ้าชัวร์เลยเจ้าว่าว่าเนี่ยวันหนูเนี่ยต่อก้าเชื่อตัวหนูที่อ้อนหนึ่งมูลได้จีส่วนเล็กก็ล้มเบย์ฮุลิจ่าเท่าว่าหนูฮุลิจ่าเป็นหมาลิมูน้องหนึ่งอย่างย้อนยุคนะก็ล้มเบย์ฮุลิจ่าเท่าก็มูลได้จีแต่เช่นนั้นอย่างเลยก็ตัวหมวดเท่าตัวยี่ห้อวันต่อวันเดี๋ยวต่อต่อว่าเนี่ยเทศีก็มูลโตชั้นตัวตีกูเลยชัวร์เนี่ยว่าเนี่ยวันหนูเนี่ยต่อต่อก้าเนี่ยฮะสาลิจ่าเนี่ยฮะว่าปัตไถ่หลอลิจ่าโตจะพุ่งจะยืเราจะตัวหมดเท่าตัวใหญ่ยิ่งก็เนื้อจงนะแต่นู้กลุ่มเบี้ยวหนอเช่นสังหารยาลงเช้านู้นกูไหนฮะกูจีอ่ะตัวยาเป๊ะอีเลยไหนเลยจีเราอยากแต่กูตัวหมดตัวใหญ่ยิ่งอ่ะตัวเนื้อตีมีการนะยาเลยไหนเลยจีอยากฮะเจ้าตัวกูแต่ลงเช้าอ่ะตัวเราจะตีละนะเจ้าตัวฮะวันต่อวันต่อหลุดต่อไหนจีตัวนะจะถือต่อแต่ยาอ้วนตอนต้องต่อละจะไปหลอกกูรงแช่รัวตัวฮะจะไปแช่แต่นู่นนอไปมอตานทอไปจอกุฏิฮะไปจอหมูสุดเลยไปโยนหยอแช่จะรู้โอ้เขาเก่งรงแช่ตรงไหนฮะเสียตัวอย่างนะจะขอน้อจะรงแช่อย่างแต่นู่นนอ
bây giờ tôi kể chúng sẽ cho nè tôi về thử to để tôi mong cho tỷ u lại là tôi chơi để mong để ở bên trong tôi chịu tất cả luôn hết chứ nào chúng sẽ ở gia đình đó cũng nông cái khó gì à lúc nào với khó kể chúng sẽ cho nè thiết sinh cơ vì tôi mở thiết tôi vậy nhớ sao tôi tỷ u à vẫn đâu là to to một sáng cơ thế một đòn gì chỉ là tết chờ bạn mong rằng để có qua tu là giờ thì có qua cử này có bộ chúng sẽ à cụ chúng sẽ à cụ là đi chúng sẽ cái ý là hàng cái on này cụ chúng sẽ cho tôi mở từ giữa tu ở từ cô nhà tại lúc sẽ lá giờ ở từ cô nhà tại sơn la nhà trẻ u nó ít bộ trẻ giờ lót vào lù cho lù to này hết giữa tu về khả nó cụ chúng sẽ à xử lý nên nó và nó chân hạ giờ à tao thả là một lần đó thì sẽ ít con gì quý ông con gì thì cho cái chúng sẽ rồi nó ra để tiết gì rong xia ta cho nên rong xia tụ mùa tụ vậy gì tụ quan đâu đó là tao đã xí các bộ máy kho thì các tụ xia liền à cú rong xia thế cái chỉ mà các tụ xia à cú sản nông ca thì qua các bộ tụ xia thì xã cả giờ có một nhát tết chờ bấm ngay cái giờ tụ là tao lại là giờ cho họ giờ tụ mùa tết tụ vậy gì tao lại các bộ tụ xia các bộ tụ xia của tên nông ca gì nó à họ trẻ trẻ thì giờ à dù như à tu sẽ được họ thì dù nhỏ thì nó thì dù như họ thì nhỏ cho tết chợ tròn nhẹ này giờ thì cũng mong to cho tết chợ thì u lo của ít tối dạng đâu ha thì cũng à tu sẽ được họ thì giờ dù giờ đi lên tu lại giờ thì tham mình là dù giờ chủ giờ từ to đó thì chưa cha ở từ giờ từ mùa là giờ từ giờ xài ở từ to là của ít trong xe ha chị có một cái xe có chúng một cái tu sẽ giờ à dùng xe thôi dùng xe chúng phải như chở xe xe đó nãy giờ đi làm chi và à tụ cử là giờ thì tuần nụ giờ giờ đi tới tụ mùa thế tụ vậy gì là tuần sau tụ bảo là to phải giờ sân hạ rồi no thế và nhà phải giờ sân hạ cái mùa cho tết chở măng để cho nên là sai tuần nụ thì ở nửa to thả thế nửa cũng muốn lù là dùng xe cho tụ mùa tụ vậy gì đi nào chạy đâu khả nó chạy bây giờ cho nên một sai cho nụ ít tu rồi nữa chạy một trăm tao nè à một trăm à nhớ rồi nè li theo à thì nó gì như hơn là giờ như hơn giờ à lúc nào cứ tu khả nó chạy cứ dọn cho nên cho nên thả ít tu rồi giờ này nó giờ cho nên cho ưu thiên ít trồng sai sẽ được muốn cho cả tu niệm loại giờ à hoa mà giờ nó thả sẽ rồi nó nên cú là tò tò nè thiết chính cái muốn cho nên nhớ cho sát thì có in đồ là sẽ nửa hóm mua đó chỉ hai tuần nè giờ lên nó cho nên muốn cho và bé muốn cho được thả rồi sẽ và nhà nhà đi thì lên nhà mình chào nhà rồi nó và cái họ tò cái nè thiết cái chính cái muốn cho người nhà in đồ cho sát đồ thì u cứ thế chờ vẫn mang lại giờ nên cho nhớ thế chấm ra nó nên sao để chán nên rồi sẽ lại nên tu sửa cái mua lá trường hạ bé lọc cô rồi sẽ ha cô tu sửa hiện ha cho họ tại bé nhớ tới chân nó chè bé chọn nhẹ bé lúc chỉ tao cũng đá có dĩa thứ vậy họ ở thứ vậy ý lên xài xứ ta chỉ mở tao họ lú tao nã dĩa thứ chờ lú tao chăn lấy ý lên tú lại chè cũng đó tao trong xe hình lên à có tư trong xe lậu chả có học quá đó tao trong xe hình đã thu ô tao xoay vậy họ họ cũng có này tao xe ta cụ ô chỉ tao nhà lấy ô tô cụ nhà ít lên thay nhà ô tô đấy chứ mà cụ ô chỉ tao lấy ô tô nhà ít kho nhà nên nó nên thản đó nên cụ chỉ nhà thì nhà chỉ tàu xe là liu li nó thì xin được dòng xe thế nữa ha bông lúc của mùa thì qua chợ người tư lú là nhà chỉ lú là nhà dòng nào nên hay nhà tôi nhớ đây nên tàu là người cụ nào nên dòng xe đó thì cho cái dòng xe chạy mỗi lúc của mùa xứ nên cho xả đi chợ nhà lấy tàu có lò của mùa thế có à tu sửa lên đó là có phải là trong cái tu thì trong sửa trong cái và trong nó nó toàn những cái gì mà người dân tu trong sửa chắc là khỏi gì lâu mẹ ở lên họ to tao này hết sửa tới muốn rồi mẹ nhớ là che cũ nhớ mẹ tao nạt lô của yên trong sửa hình lên ha mẹ chờ ô tao vang tao trẻ ô tao thôi dạng trong này hết sửa tôi cũng rồi mẹ trong sửa hình lên đó bé giờ chọn nhau xe, tại vì bé tôi lúc chỉ tao bé cho nhau lúc lúc hẳn nhau ha, lúc lúc hẳn mua xứ bé tôi bán chỉ tao tôi ý nhận là chi, giờ tôi chỉ tao ít lại chát cho tôi nào ha, ít lo khăn là bé giờ chỉ tao cho tôi nào mẹ tao tao tôi ru mẹ nhau là về bé dùng xe chăm lại liền. À, giờ ít kho của nó cần gì à,
rồi nó cái tao cái này thì cái chuyện cái là kia lúc tết chậm lo nó cho cái khứ cho cái mũi là một tê cho cái cho tê và tê chuyện nhau tết chậm lo nó chết rồi chết cái tuổi già rồi bỏ tê và tê chuyện nằm phá xuống rồi tê nhau tê nuôi sữa cái bột túi xia cái bột là cũng mua chết cái bỏ cái này thì cái gì là tê nắng ta là cũng hao lử à ta chùa là à cho một chia là tê là tê là sữa cái bột xả lại chạy cái bột túi xia thế cái bột hải loại chạy luôn cái này thì cái chuyện đó thôi ये मो खा तो शा हा खा जों शा हा तो खा तो छि तो खु ल तो खा जों शा जे जों शा तो खा ता तो छि तो खु ल तो या तो मुन्या ते छै वा मै पु ते छै वा मै हा या तो मुन ना का ना जों ल हा खा तो शा जे या तो जों छै या छि मुन ने हा मो छि हु यु ल जे यु या छि पाउ न्यो ले कु या ता ना यु पु आ तो ते नै ता जे छै यो न्यु यु आ तो आ या ले ना rong xia wa cha ba li tia wa na ni ha ga la sai ne cha vin jao la ya ne cha da lo cha nya cha nu li no ya le mo lu rong xia a to chang ga la sai ka li no ya le ka po mai la lu wa ni tia ji cha la ya wa tu ti cha ha ha i la lu wa ga chen la sha da cha o chao to e li ha ji la ho nya ha tu a tu che mo lu sha la sha rong ha tu ya e ý tưởng chạy tư vào ý tưởng không chạy yako sư tư xia tư hò mô lô bay sư lô tàu nè hát xia tư chạy y lê tù lạc hà o chào tòa nè hát xia tư tù kê lô bay sọt la o tù yên lô bay sọt la xin bao tà xi mà bay hò chị tàu o nè kê bê lô nè hò tò tò kà mìn chị kê bê hò lô chị tàu nè hát xia tù lò o tù tò tù xia hát xò sáng lê tàu tò bê nè à rong xê chọc phong yê sơ đa sơ lê nè nó và nè nó li tu ne lua to tha lan da ya le na cho ne la sha li na su pe ma shi do na a rong shei chong phong yu sha la ya nu na wa fai ya sang ha tun sai tu vo nya me li su ta san tu ndo u la ya te che mi ka te che wa mang wan da la tang ge i ku zeng ge mo to te che wa mang la ya le na nu na u te cho ne tu sha la we kha ke la je la ya kha ke rong shi a i tong pli to ne thiet ji yo mo to san tu ti u ya ya le na giờ cho nên là sai cho nhá cho núi tu lưu rồi nè cho nhá mà chỉ tao cho nên là sai rồi cho là sai cho núi vấn đề chỉ khi nào tu nu là giờ tu cứ cho giàu cứ cho sinh hạ giờ nên là vì cho nên là sai sai cố mà cố bỏ lỡ nên chỉ tao bỏ nên mà khen nên núi bèo nên là nếu giờ tu cho nên thiết gì nhá rồi nó nên thiết gì tu mà thiết tuổi y mất to một đầu sáng tuổi đủ rồi chỉ giờ muốn nông giờ sai giờ giờ trồng sai lại giờ giờ tu sai lại giờ qua giờ luôn á chỉ bé cố cho nên bé một sai nhà dòng ya nhà dòng chồng phong dây sợ đời ấy là thế dòng sen đầu nè lòn duy nè sợ đời thế ya tao lúc sợ nó cụ về dòng li to bên nu là nó về chỉ chua sân bay thế ya mình chỉ móc cà thế này mình chỉ sạc cà thế về hải lưu chỉ chua rõ dòng ya đấy sợ đời giả lúc chín đầu cụ thế nè cụ lúc bê hoa trò nó đấy ya thế cụ ya sợ muốn hà thế à giờ nhà thiết gì cái thu thu à tại sao nó chừng trong cái nhà họ lúc chuyện nó nè thì lúc xem đầu chấp là tao làm gì này sẽ đã à cứ cho giấy thu thu hùng co giấy thu phải hùng co là tất sự vì giờ nhà thiết gì giờ một đôi sáng tôi đổ út chè à rồi trong xe là sao chỉ chỉ xe chè họ học để họ chở chè rồi lúc gặp qua là tất sự mà nên xem thế á chè đã có một lần gì à trong xe cứ cho giờ lúc nào nhà thiết gì cái họ muốn về tới một đôi sáng tôi đổ út mù tan gì là giờ tiệm mù xíu tụ mù sai tụ vong là giờ có tụ giờ gì thế tụ mùa giờ giờ nó dùng xe nó ư cho nè cho chị cho phong hiệu sẽ được tôi sai nè à qua trong play rồi nó trong nè thế chị lên nông cây là tiệm nè thế chị người giờ tụ ra cái nhỏ rồi nó tụ mùa tụi giờ gì mất to là qua cái sai đi cha à còn đời nó thì cua dễ khó dùng xe chấp lời thế giờ chúng mấy giờ chỉ bảo tao thế nè thế chỉ mà khó tiệt tiệt lúc xe xả thì yên chỉ sáu bốn nè thiết gì cả một trâu sắn đầu thì uốn này à thiết tiền yên sáu cỏ à rồi phải chọn và đã lâu là phải chọn mấy thứ nhỏ nhỏ nữa có ý này nói à thế chứ khi họ lọc quỳ à thì cho kế cho nhẹ thế nó sai à thì họ sáu cỏ luôn đang vặn mang thế nó thì từ mọi thế từ giờ yên cả qua tôm đợi to to nè thiết gì cả mù lại thì nó nòng cả bê chữ này à tôm một trâu sa thiết chờ mẹ cả nó giờ quỳ ấy họ dùng xe chập lại nhé à dùng xe chứ mấy giải chỉ bảo to sơ lên nên nó cứ cho nó ra cứ ra nó cái con gì giờ giờ nhân hòa chỉ sập bún này thế chỉ mới mà quên nó giờ thì giờ chỉ sập bún mà giờ chủ tôm mua sữa rồi à sẽ giờ cho ai trả
ไอ้ขนอก็ชิบอกะหายใจเนี่ยขนอมาอย่าอีขอตาหลอหลอยอีขอนงเยอะแต่เชกูวันที่อยากกูซาเดียยาก็ลุงเนี่ยจีมาก็ตอมูดาวชอเอกมวนละมัวหอกับหวานมั่งไอ้ซับปุ้งกับบุตรอุตชมาจะเกษาอยู่สาเดียจะเกินเชยุงเชยาแต่ชิมาอยู่สาเตาซื้อตัววัวจิตเตาแต่เราอยู่อัวเตาแต่ชิมาขออยู่สาตัวสาจิตเจียาอย่าขนอมาอย่าอีขอรงเชียวตุ่มหมดที่ตัวยาตอมูใช้ว่าใช้เจใช้รู้เตเฉมั่งเลยละล่ะก็ว่าเกิดเราเชื่อเราเถอะเออรงเชื่อเราสัมผัสก็มีชื่อมีจีนอ่ะจะให้เขาย่อเราไปอยู่ว่าเขาจีย่อเราก็ว่าเกิดจากสิบปุ๊บก็มาได้จีนอ่ะถ้าเอาไปเราปุ๊บจอนี่จะสิจะพ้นใจเยอะเถอะตัวมันใหญ่ยี่เราจะไปกล่องเน้นต้องเปลี่ยนเราเน้นบ้านตรงเนี่ยเถอะจริงกันท่านนายมาให้รงเชื่อจอดอีจงพ้นใจเราจงเนี่ยจงสีแสดงอยากช่วยสังชาเจก็อยากตัวมันเถอะตัวใหญ่ยี่อ่ะย้อนชาดูที่อู่เอาตัวป้าเนี่ยเทศสีป้าเนี่ยเทศสีนาเดียวเขียนเท่าเขียนตาจงก็เจียตุตองก็เจสีเนี่ยสีเจียต่อตองก็มุจเจ้าชาแต่จะมีกายก็ยังขอจงเสียชับเลยจะไม่ยากจะต่อไอ้ข้าเจียเลยนะคุณน้องก็คือก็ยังตัวตาเสียนอวันเลี้ยววันเต้คือนอคือหอจอเนี่ยเทศสิงก็ตัวป้าเนี่ยมีหนวดแต่เช่นนู้นนะตัวเมื่อเทศตัวยิ่งก็มันต่อมาเราช้างตัวที่อู้เต่าก็จะปูหล่อแล้วนะก็คือเนี่ยก็ประตูเสียแล้วก็จงเสียแล้วก็สาริจ่าขนก็ชิบอกก้าหายใจลิเทียอย่างแต่ชิมาลูเชียสาเจยิ่งสาเดียงเกิดต่อมูลยิ่งจงเทียนอย่างแต่ชิมาชัวสาเดียจอมูย้อนสงปัวให้เจก่อนเกิดตะการหล่อลิจารอชัวไปเจาะว่าไม่ตุ้มหย่อนย้อนโตแต่เฉยนอนที่เจตะการหล่อชัวไปเจาะไม่ตุ้มหย่อนย้อนก็ลูเชียก็สาลินได้อย่างไอ้สลินเนาะว่าเกิดจอลอยเดียไฟเย่ตุ้ดจอว่าตาชินันจอว่าหนึ่งย้อนหัวลูเจเจตัวชายตัววอยังไม่ตอบมุดโตฉันตัวดอกอู้แต่ฉวามังล่ะเจสเลนึงลูกเชียยังยังค้างเดี๋ยวเชื่อมันเลยยังไฟหลอดลูกเชียเดียจะมุดเจ้าช่างก๋วยช่างหลอดทอกันนักก็หล่อไปยังละยังยังเราจะจ้าเนี่ยเราใช้ลีน่าเอ๋เป้หอยเอื้อหอยเจ้าว่าเนี่ยมูดาว่าเจ้าด้านเราอีตูถ่ายรูปเอ๋เจ้าเนี่ยเราใช้ลีน่าเราใช้จงพ่อเยือเราอย่าลีว่าลีเที่ยวกูยี่ห้อน่ะยศเจ้าเนี่ยเราจะพ้นจากยืมเป้หมูใช้ในตัวเนี่ยรัวระยะสี่ใช้เรานอนเนี่ยเท็จจริงก็ต้นทางเนี่ยเราช่างตุ๊ดก็เลยอยู่จอว่าจอเจอยู่จอรู้เตะชมรอนเจใช้เนื้อหอมมั่วรู้ได้เจหาถาไปหลับปูโดยจะเนี่ยจะสีจะพ้นจากยืมเท็จเนี่ยตัวหันดับเป็นน้องใหญ่ใหญ่เนาะลงเชื่อสี่นู่นนอนเนี่ยเท็จจริงก็อยู่หมูโตเตะชมมั่งระยะก็อยู่หมูโตเตะชมมีกาเลยอยู่จอรู้เตะชมรอนจอเป้เฉลี่ยระยะเนี่ยจอมีหน่อยว่าก็ประตูเชียร์แล้วก็ภาษาเดียร์เนี่ยเท็จจริงกับมูลเลยตัวเจ้าขาตุ้งเกินดีชวนเตี้ยเตี้ยหนูซึ่งก็ประตูเชียร์เนี่ยเออเนี่ยช่วงอ่ะโอ้ยไทยย่อตุ้งเราไปมาขอนเจ้ามายิ่งเจ้ากันก็ใช่ไหมช่วงตัวอีกคนเดียวตุ้งเราไปตีเจตัวปุ่นน้องมัวเขาเห็นนกันไหนช่วงเย็นนี้ช่วงเราขอน้อยก็ยังเชียร์เลยนะยังเออแล้วเชียร์ขอนโยงกับมันโยงหันจิตสาบุไปลีนะไอ้ยาต้องก็ไปเลยว่าอ๋อตุ่มอู้จิบุรอเลยก็วันนั้นวันเดียวตีเลยเนี่ยเนี่ยตีนั่นเนี่ยประตูเชียร์ตอนนี้มันจะโดนเรียกโดนเตะเลยนี่ไม่ฟลุ่นนอวันชนถืออย่างนู้นนอแล้วชิมันจิ้มมันเนี่ยมันจิ้มตุ๊กตรงเนี่ยเลยนอเนี่ยคนเราคุ้มมัวอะไรประตูเชียร์เนี่ยคาถาไปหลอกผู้เราจะพึ่งยืนยืนไม่อยากให้เจ้าของได้เจยิ่งตุ่มเชียร์ที่ยิ่งจอแล้วชิมันเขาไม่ขอจงเชียร์อยากได้ให้แต่งเกย์ยอดตีเองก็เขามุดตัวจงไม่อยากนี่อยู่บ้านมั่งเจียวจงโดนได้ชายนอนนะเจียวยอดเตียนนี่จงดอทุ่งเราเลยเจียวไปอยู่จงเชียร์เจ้าเขานอนด้วยเลยอย่าลืมเจียวก็มั่งเกย์จงเชียร์เหมือนได้ยาอย่าลืมนะก็ภาษาลิจาเถาว่าก็ตัวเนี่ยเราแต่ก็ตัวจีรองก็จีรามัดต่อมูเลยจีพูดแต่ก็เราเนี่ยแต่ฉันรอนอนแล้วนะว่าก็ผมมาเกย์ซาเดียก็ฉีดลงกันแล้วก็จงเชียร์ลงกันกูสาเดียก็ว่าตัวเดือดร้อนก็ยิ่งย้อยมั่วเชียร์เห็นก็เที่ยวตัวเห็นคนไหนนะยังแต่จะชิมว่าเชียร์ยิ่งว่าชิตัวเดือดยันเจยิ่งย้อยข้อจงก็เห็นมาชิว่าอยากให้จะจงย้อนติดน้อเจยิ่งจอนก็เกยชิสับปุ่มมือเลี้ยยังให้ก็ขอเตี้ยเจชิสับปุ่มมือเลี้ยไม่ยากยังตัวเลี้ยงก็หันจะเขาก็การลงใกล้ข้อจีเดียเขาก็ปอตัวเดียก็ชิสับปุ่มมือเนี่ยจะจงก็เตี้ยเจนอนเขาลงนี่น่าหรอกวันนี้ก็ลองหายก็ปวดสาดถึงเชื่อแล้วยังก็สาดจะชักสาดชังเหรอยังสาดเดียวจะอุตอมน้องเต๋อมายังกับการมายังสาดก่อนเจียนย้อนลีเอาไปรู้ลิงสีมาลีเจียไปที่ลีนะอ๋อก็สาดได้ยาก
ya lên để trong xe và tàu là chỉ có lên nó có một đá trên nó thả phải là tàu lên kéo và từ cứ như hơi dài cơ à ya có họ chỉ mua là họ thả xe có một thả lên trên đó có những cái gì người dùng nó dùng cho nên nhớ cái chấm lên nó có một đá cho thả phải là từ cứ chỉ thả là à nhớ trong giờ ý là liệu là đi theo à gì như hơi của cho nên theo à cho chơi cho phong chơi sẽ đọc bé buồn cho nên tụ đá lô tiếp bé xử lý đã lâu cha là đã lâu mùa thả ấp ấy lò xử lý rộng nào và nhiệt thiết gì giữa tuần cho nên nhau đồ sao thì có để xe nửa hôm lùi đi chả để giữa cho nên muốn chín nữa nè ở trong xe đó và tụ đã lâu là do tụ cứ trái ạ giả lý thì tại sao tụ mùa thiết tụ giờ gì nhau đồ sao tụ đồ u cỡ họ qua đó và đó là toàn nhiệt thiết gì là rồi nó mất to muốn cho người nhớ được tí là tới rồi rồi chỉ cho cá là cho nên nhớ tí no là rồi muốn thấy nuốt tàu đi qua nên cho nhớ tất cả này nên bận cho nên bận khó xia chúng mà tụt chi tụt hụ chúng mà tụt chạy dù là nó dù xa đi cha sư gì giờ kia gì khó xia cho thế gì giờ qua hàng giờ tụt xia hàng nào ta xia nên xia nên để mà mầm nó giờ chặt luôn các sa lý già các tu sĩ thế các họ là lộc của mua sa thì không thể có gì ta không biết sao gì cũng cho không biết có gì cũng tu sĩ nếu vậy thì nên tu sĩ ha thả ra tiền để thiết gì anh chạy mua số này chạy lúc cũng mua bông lợi chạy trong gọi chẳng chỉ tao tu khang nên tôi sẽ là sẽ đến sẽ nếu học mà đã chỉ học thả đốn này thì sắc quá sắc tu xia mà chỉ thả bé lọ đâu có tụ mùa tụ giải gì thì chọc phong giải gì sẽ được ngắt đâu ít trồng sai sẽ được nè xử lý này bỏ tụ nụ là giờ tụ đã lâu thì bé giờ cha sẵn hạ là giờ mùa sẵn hạ nó nhiệt thiết gì do mù nhát cho sa nông đồ u là do tụ mùa tụ giải gì là do tụ sai tụ vô do tò mù nhát cho sa đồ mì cà tê là do tê chè mì cà do mù nhát cho hồ lu lá mì sụt ta giờ đi nó qua đầu tụ tu là do tụ đá lâu nó qua thế tụ sẽ cần cầu này trồng sai sẽ được nên tụ sẽ nên để theo dạo các bạn đã chỉ thả bé là đâu cho mùa chơi giải gì cho phong giải gì sẽ được sắp qua thả đâu也是只要摸到楼外你老太你来你不出现的话我找也都学好了人家他知道一老路整江州内了但是嘛一种晒晒的晒了现在呢我现在在点点点点点了用都学更高我找也路说你也听路说过的不了是去还到一老路整江州内来了晒了现在为你的职业都有用啊có một cửa ở sắp qua là sau lúc của mua em mua chỉ thả bé lọ bút cho nên cho chim luôn thả tao ok à giờ này nên là nó sẽ tại vì nó giờ tu sửa tại vì giờ giống mấy lọ luôn là thả cho chó để cho chim cho bút cho giờ này nó nên họ lỏm nó giờ thả thả bé lọ rồi sẽ để nếu mua vậy nên tao nhớ chỉ về tiểu hoa của cái rồi thế cũng nếu chỉ để tao muốn cô cũng cho nên tao nên cho ai được để cho chỗ thế chỗ của tú nhớ tập cá của tập rồi cô ấy chỉ có một mà làm tao cũng nên làm vì yêu chỉ tao tao ขณะนี้เขาเกิดตัวเชื่อกันก่อนแต่ว่าตัวผู้ชายและตัวนุชายยังในจงใช้เสด็จนะเนี่ยเทศียาลูกเกาจงอยู่เทียจะเสียยังในยังตัวเชื่อยังจิตตลุจวนเจี๋ยละยังจงมั่นลุลีน่าเสียจะเนี่ยจะใช้ละยาจีบุตรยังเทียยังในยุคเจ้าเนี่ยไม่ใช้ละยังไม่สัมผัสเลยตัวยังในเจ้าเนี่ยละใช้ลีน่าเสียก็ผมไม่ได้จิตฐานจีละยังไม่ได้ถามไปหรอกคนละจังชิมThank you.
nhớ rồi đấy trồng sai sai đó, giờ cho nên là sai và xử lý lý tuần nụn ra, là giờ còn là giờ phải giờ tổ tuấn ra, trồng sai cứ nuôi nó, giờ lý à thì nhiệt thiết gì người giống một chỗ lúc tết theo vẫn mang, người giờ chỉ tập cá lo là vì người giờ mình nhớ được gì, để cho chế vật chế liệt chế tê nhỏ, bỏ sư sủa khó sẽ khó phá nhỏ nhỏ câu cứ nè có bỏ tu sửa có bỏ xả lý cả, cố là cố xả thì tu sửa cái là cố trồng sửa còn cái tâm mù nhá mà là cho nhà nhỏ là cố bỏ sư sủa những cái khó sẽ in tu nhá, à giờ lên đó để thiết chỉ mù là cái mù nhỏ to đa tu mà tôi dạy ý là cái chỉ lo là có xả lý cả dù chúng mua niệm mua chỉ đa lo hô dù chỉ vì dù niệm dù chỉ nhỏ giờ dễ đâu dù đa dù là dù tu sửa là giờ dù bỏ luôn nè dù trồng lý cả còn đại mà yêu bỏ luôn yêu cố tu sửa cái hết á, cái gì cố mà khởi trong sửa thì yêu nhảy gì muốn học thì hết, ở bên nô sửa là bỏ mua rất mong tỏ tao yêu một tí á, ờ cái xã linh đại giáo, à giáo linh đại lúc sửa là mua là nè, à cái khi nó khởi học nè, cái xã linh giáo có bỏ tu sửa thì yêu yêu tao một khứ vì yêu chúng mình niệm mất chỉ là khuất khe yêu là cho yêu vẫn nào học là yêu bỏ tu sửa cái nè họ coi nè, họ coi gì nha thì tu sửa cơ hết mà, vậy nên nó có tu sửa là có hai lý cha một cho trồng phong trồng cho sai thế tu mới thế tuổi gì nhá sát tỷ u à vì người lao vận đó vận đó toàn nhật chỉ một lời trên này nhá, đây cô chỉ bảo là hai cha hết đây, xin để bỏ nữ trở giấy tôi tu lúa sư chỉ tông mình chúng mình gì chạy rồi lên lúc xưa lúc nào mà nhiệt thiết gì giống mùa chạy cho giờ rong xưa là cho chỉ xưa đi đó chỉ mà nữ cứ chỉ tờ cho lụt thả đi là đó chỉ mà à cấm mùa đó chỉ có bộ hải lòng một chỗ tụ mùa ly thế tụ vậy như hơn cả có bộ hải đó ít trồng phơi như thế nhiệt thiết gì cô rong xưa tôi tụ mùa ấy tụ vậy như ha cô thì em bấm bát tới lúc chỉ là bé nhỏ ha vậy chỉ to nhiệt gì cái mùa thì u ha xem cái cú hai tia chạy vào to và tao cũng muốn cho tụi mọi người nhớ tiểu vũ hết nọ về cú hai tia xong xe sắp vào cho người hết nọ à chỉ có một lũ xe lên đợi vậy à nhưng xong xe sắp lại và vàng cái qua mùa ấy qua giờ gì thế qua nhiều chỉ là cú vài dặn rồi ha à xử lý này bỏ à ứ là cho tụi tú là cho tụi nụ tổ tôn gia ta nên cũng muốn lột tả lên nó, vậy nên là dòng xe cho nên là sai nó bé trở cho nên một sai cho nó xuất xuất tổ này, nhớ rồi nè, lý theo à, tôi vậy gì nhớ hơi dài à, lúc nào cũng nếu hoàn tao hoàn tao là tao tao nên nhảy nên chỉ tôi cho lối tây chờ mang lại cho tôi cho nên nhớ yên không lại yên thì là, vậy nó cũng cho nên mù nông nên nhảy lại giờ thì sẽ nên nhảy cho thải cho tôi cho đan lâu cho vĩnh dầu cho nhớ tất cả tây chụp lại đâu. À trong xe nè à vừa là chỉ có xe cấp mà đã chỉ vừa thả mình chỉ cho nhắn cho tu cho xài cho vợ và chùa lên nhất để chụp lại nó trở lại ưu mơ và sau chùa siêu hòa thế ưu trở lại thả cho số tu nó là qua hàng là tung xe hàng là thì à giờ nếu mà nếu chỉ nên mua là xe nếu mà chơi lúc vào lúc chơi nó nhóm phát số là tu chỉ mua nên là chơi là do nhân cho nên là qua hàng cái giờ hai trả rồi lại khoan nói chê của tôn xe tôi vào giờ to của mình nhót thì u dù to ít tu xe xứ mình nhót rồi lúc đi chơi mì kè nó của tôn xe thì là mót xe của hè của tôi vào thì mót xe của hè giờ cho của mong nhót của chị nhót lê của nên nè nên gì em nuôi nó sắp hát to của dùng mong nữa em cho mình nhót u mấy tu nhung cho lù hú của pli hú yếu nè gì pli เออโอตรปีโนตาเจเปียปลองนุ่งนอซื้อตัวหอยมังเนอเจกูยัดชีตันทอกูจัดตู้กูชีตันทอกูจันไชชีตันทอกูจันย่าย่อจีป้อมย่อเลยในนุ่งนอเจในนุ่งกูเลยเนอจิมเลติหัวเน่งจอมัวมอจิมเลติหัวปีจอในจีมองจิมเลติหัวตุสิกาจอนับไปจอchế cụ cho mình vào cô ưu hỉ mất xe ưu hỉ ý nhỏ là ý cho mình vào cô lulu ưu cờ cho nhá là cô nhân trời cụ cờ
cho nhà cụ chè với chị một lù lên chị đây cụ cho nhà chị rong chắp lại chân ta cụ cho tu mà rong chắp lại cho lên chị vì chị một lù lên chị đây cụ cho mình nhiều má xe cụ hè cụ nhiều má chè chè cho trong tiền hôm chè với chị phụ yêu là chè má xe hè chè thà thọ từ chè lúc cụ một bông chè cụ xa ta cụ nè cụ lúc cụ một bông là trên xe cụ cho mình nhiều ủ chị tàu đây chè cụ cho mình nhiều cô là cụ rong xe cụ cho mình nhiều sư của tôi rong xe ta của tôi nhá là dễ dễ ít tôi nhá tôi rong tại của luôn đi của tôi tú là nhiều ít tôi rong tại của luôn đi ha của tôi vào là dễ rong hay trong tại của luôn đi của tôi chạy là rong luôn của luôn đi sư ta của giống mất chung mong luôn của giờ chúng ta ít ba mình nhiều giờ rong luôn cho cụ bị chỉ mua khách chơi luôn mua lên em nuôi nó yêu này là chị yêu mong giờ tới chờ giờ mình chút tí nhỏ nó mẹ cho mình nhiều mất xe cưng cầu lên nữa cho mình nhiều chuyện mất xe cơ cầu lê tu xe chắp lơ lê xa tè rong xa tè sụt lơ nhỏ kê nó kê ê có ý xóm hồ lê nó có nhìn ra chút kê tu tiểu tập tò hệ nê tu tiểu cho nữ nè nữ chi dù tao nữ ý chè nữ mất mất xe hệ nê nữ chè mất cho nhẹ lục bộ kê xóa nữ bông nè bó chơ bó nhẹ đi tao ư ở thù lòng mà chú nữ nhỏ nô hệ tè mấy bộ là nhẹ mô chí tao lên nè lê chí lô yu nè yu chí nô nô chê mì nhô mô nhẹ lô mô nè mô chí lô tè chê yu chê lê yô tao mô ế chí bú ớ tù tì ú tù xe hê gò chà mì yô nhó lô tê chờ nô lò gò chư lô tê chờ nô hê chư yu lô nê hê gò nhó ế chí xa xì chê chí xa xì lô mô tì chơ chó lô chê gò yô chú nông tì hê nô ế yu lên chơ hê lô chê ế tù yô chơ nông ế tù khô ế tí giờ hè đông đâu ra chỗ cửa là lâu lúc xe nung tiền vô u xe u thầu tư rong xe là tiền tu rong xe là biết tu này nhỏ lúa tu xe rồi dư tiền dư giờ tu u nó nung tư dư mua lúc xe lấy bao chỗ lúa lúa hay rong chỗ dư à giờ dư mua à cái chỗ lúa đâu vô thà thì cũng chỉ bút cái đâu là cũng sẵn không có ý lòng gì à tiền xử lý cái chỗ tu thế cái chỗ xài cái chỗ nhà mua tiền tu lấy rong xe cho nãy ít nhất chỉ lâu rồi à nãy giờ chỉ nãy một tết thôi mà mua ít cho lỡ tu sửa lỡ chỉ sập bún nãy một lỡ chẳng sửa nó nãy xài lại già nãy bỏ tu sửa thế ít tu sửa cơ à ít tu sửa chắp rồi ha khó mong là ít sắm mắc cơ khó nhỏ là ít sắm nhỏ cơ nhỏ đâu đợi cho mình nhua là sư tu ở tại cổ mong là ít tổ mong tu tại nhỏ là ít tổ nhỏ ít tu sửa chắp rồi cho cho lên cho cho tu rồi à giờ lên xử lý của đám nông cái con gì là cháu và thấu nông sao thì nếu giờ mù nếu giờ cho và cho chế cho lên cho tế chế cho tế chậm lo nó tế chậm lo chùa nó nếu giờ mù cho lúc tế chậm và măng giờ mù cho ly theo và nếu tụ vào nhau giờ nhau rồi tế chậm và măng là nó lỡ cho họ số qua là xử lỡ giờ chẳng lúc sợ nó nếu buồn lúc là thôi sợ cái chi chế cho mình nhau cho nó số qua chế chế của giờ lúc của cho mình nhau hay của giờ cha chỉ tao lúc hành cháu hè chỉ có yêu lũ của tiếng sinh tử, của yêu lũ của cha mình nhau ấy chỉ lấy của yêu, em của lũ chắp lơ cho của lũ này, của tôi chỉ tao chạy lấy tôi ít lo liền của lũ chắp lơ cho của lũ này liền, chạy của lũ sẽ yêu chỉ khé ở đây của sợ cái thế của lũ sa, yêu của lũ sa ở sân trâu của nhân chế cho lũ nhau hậu chèn chạy của cha mình nhau của hệ, của cha mình nhau tôi sẽ hệ, của cha mình nhau yêu lấy sẽ hệ. Anh chị cho cá lu cho tiết trời nó sù tiết trời biết thả tụt tơ tàu kia anh chị cũng cho mình hơi ô hì anh chị cũng lu sẽ có chỉ khí liền xử lý và trồng sa sẽ là theo và tụi mình lì là giờ tụi à vỗ nhau hơi là tụi yên nhau hơi dài giờ xử lý ư à cho nên là sai nên cho nhá cho nụ cho vĩ giàu cho chỉ lọc chỉ luồn nên nhảy nên gì tụi tự thả là dân hòa hòa cho lúc cũng mà phong thả tiết thả ra cái tụi xem này vì giờ sinh dài rồi nó chỉ là lúc qua thì chỉ tập trung học qua rất là mà cho nhau là lúc sẽ dùng chỉ khăn họ nếu ở tù nhau đấy là nếu lúc sẽ dùng chỉ khăn giờ thì chỉ xử lý cho là phải chờ sẽ được khi lúc sẽ là nắng giờ đây các vấn đề này các bố mới là lúc vừa hay cho các cho nhau là họ dùng sẽ tỏ nên muốn nút quản lý của nên cho các lọ các hãng phải lọ đôi chỉ là cho nhau là sao tụt sẽ là sao qua là sao tỏ nên ôi là của cho mình tan tro của tụt nó chi của tụt anh ấy của tụt tụt
chán chờ mi chợ tu nè mi nhỏ mi ở lu che lu lu mi cứ cứ to cú cú lu che cú yêu lu nhỏ chờ nó nhỏ chờ họ cú hát đẹp cú yêu tay cho mi nhỏ nhỏ chờ trung tiên rồi cú lu cú cú lu che lu lu ấy cú rô rô che hì nè ê cú mi nhỏ mi xì xì lu à cú yêu mau nè họ cú cho vào hết chân thầy mi nhỏ mi cú mi lu che lu lu mi cú mi lu che thật là lu tiết trời hạ bồng mi lu tiết trời hạ bả mi à bả ê mi ở lu che lu lu ấy cú mau xong bố xí cú tu trọ cái lu à cú trọ lu là cú mau ít chút kế rong là che mi à rong che chỉ tất đa cho cú à mà à rong che cho lu à tu mượn li là giờ tu xài li là tiết tu vô nhá ha là giờ tu vậy nhá ha à cho nên là sai nên nhà li nó tiết trong phân trội giờ li nó còn là giấy còn kế xí lu đờ là lu chưa gì năng là cú à xí lu xí chuột cần cầu giờ nó rong che cho nên là sai à nên nó nên nhà linh nó xây nhà linh nó cho nên một sai tù nụ lo là giờ cho nụ số tù thiệt nhà linh nó có mua đã chịu qua là chơi lo là to nụ nồi của chồng nhiều rau xé hay chục ba mình nhiều nữa nụ nồi sụt là xí sâu nhẹ lụ dưới tù nhung cho lụ ô cụp li ô có gì ít li ô ít chút kỹ rau xé chắp là chỗ ư của chồng nhiều mà rau xé chắp là chỗ ư nữa của mi lên này mà của rau ít lên này chỗ mi chắp là lên mi chồng nhiều chết lúc ứ chắp lơ lên hoa là sư chị mới khó bỏ to của yêu mới cho mi ở trâu tam cho mà rong xét cho nên là sao đi nè nè bé mà là một sinh chi đua tôi tụt tận đây nhớ rong ít trồng xét đua giờ theo à giờ li và có ôm mùa là giờ li thế giờ gì là như hơn nè rồi nó qua cho bé trồng xét sao đâu muốn cho và nên nó phải giờ sinh hạt thả theo à li nè theo li chỉ cái à muốn cho li chỉ thả giờ sẽ đứng mua đó chi à nè ha do thả tối trong cái dương sờ tiếp tối này sờ giờ lên nhớ rằng là đi lâu là giờ đắn lâu à phải giờ rằng à cụ vẫn không có hạt gì rồi nó có tồn tại tiếp tục vào ôn tao ôn đó là tao tao có một sai cỡ theo một sai lúc tết chờ vắng mang lại giờ nó có bốn mươi cái đồng xe lại có tung xe lại có mua đất chỉ nó có hạ bấy lọt tôi chẳng không chạy dương tiếp tục cái ở tu và mùa giải gì là ôn sao vẫn được cấp à khó nói mà cụ dòng xe hay thì ô à tồn tại tổ vào à nè nó à mua lô xe lô dư mua trái bánh xì giờ tao ư mua tù nè ô chỉ một xe ở tồn tại tổ vào thì cũng mua khó dòng xe gỡ xí lúc đã lô do xí nhà xí xe là tao ư là thì cũng dòng xe hành chỉ mua nhà chỉ bỏ tàu rồi chia xe thì có một bỏ lô tê lô chở vạn mình à dòng xe mù à bỏ à mẹ tôi mẹ nhỏ tí là giờ cũng yêu tiền nó của nhà của mẹ tôi mẹ nhỏ của dòng xe hàng còn nó xử lý nên nói trồng sai theo cho phong dương theo và lì theo và như hơi à nên nói đến gì thả giờ nó cũng đã có nói con gì à giờ lì đã lâu là giờ có một tí à giờ lì nó có cho mẹ tôi mẹ nhỏ cho tú cho nhá cho sai cho vợ và cho cho nhá tết chấm là rồi nó à nè đã lâu là giờ nè tí nè tao như là lúc tết chấm là nó một trâu lúc tết chấm vẫn mang là có cho mẹ nhỏ và chừng nhất thế chừng nào là qua thế là xa thì là chẳng lúc sau chỉ sau bốn năm giờ là một kia đó thì chúa tụng một việc gì cho sát tỷ này là một sai nó là qua tại ra có xa lịch trả có phải lo được đâu lại có nói thì như do là cho mẹ tôi mẹ nhỏ cho tôi cho nhà sinh lúc sinh dự là cô lúc chùa như chỉ sau bốn năm giờ tại sĩ lúc tê lúc chờ tí là giờ ư à chạy ư vào tỷ nó là giờ ư tôi nhà chị ư hả mù như lu chùa là cơ kia chứ mà nhà chị bảo tàu thì ư mù là ư lu xe dọn dọn cỏ lỡ nhỏ là lỡ xe lu à cỏ lỡ à nó xe lu họ xe chị ư mù nhà chị để nên để chồng ư mà họ đã cá lò à xe chồng cứ chồng tỷ rồi cho mẹ tôi mẹ nhỏ cho sinh lu sinh dưỡng sát tỷ nó lu xe dọn dọn chỉ cho tôi tự chơi nên đã rồng lý giả lấy câu tiền hàng đại giả lấy câu đá lộc hàng đại giả thì khi cũng nông cái con gì tan ra cái cho mình nhỏ tuôn sai lo theo tu lo cái qua hàng này cái tu lo chạy hàng chỉ tới là lù chẳng chẳng đồ hồ nào đồ chẳng phong dương theo đồ câu nếu chỉ li giờ này nó cái cho hàng lý giả đó cái tu con nó thì cú hay gì nó cú thế cú tu thế tu nhà nó vì cứ tu nên mua ta chỉ nên chỉ mua tu mà kỹ nên như ta tao nhỉ ta chỉ cho tao nhỉ lu xe luôn chứ ta chỉ nên cứ no cứ học cứ no cứ học tao
chỉ còn cả lối xe lo chỉ mang cả lối neng này của chỉ mùng là của mẹ đặt cả là xuống cả những đó có một lối hành linh đấy à sao qua đã lo sao qua thế rồi tên mình nhận lưu hàng là do tên mình nhận cho rồi hả nếu như hàng tối rồi thì chơi được một số liệt cho tên một thế tới pro cả là cho chơi tới luôn cả là cho là chúng mình leo nhiều gì lo luôn nó là chỉ sáp bua để cả chỉ bua mua nên mua nhiều gì thì chỉ lấy ra được nó nếu thế thì qua nếu hai chỉ tới lo lụi thì lấy có sáu cái vật đi lấy có vật gì có hai lo lụi chẳng lũ xiên chứ còn nếu tua xiên bò nhau thế chẳng là tao có mù sai thế chỉ và măng tụt sạch tụt sạch thì có tất cả lo ya linh đại chị cứu ai thì còn nếu từ tua nhá nên cho nếu từ lo nên cho ba dầu có số đời cho nó cho ô rồng xử lê lưu tê lưu chờ cho trở lê của quả chị của lúc có một bọ có số đời xong một lòng mòn đường mòn xe mòn lùi số đời khử có to nó to hầu rồng lê của chị lúc có một bọn rồng chị của rồng xe hãy của mạng đã cá lò chưa số đời rồng xe ý chọc phong chủ yếu xử lý đến nó tụ đá lo phải giả sẵn hà tao hãy cho lù cho tụ xài tụ vào tiểu rong xia tao hãy cho lù rong xia chẳng cho mi tụi mình nhỏ nhất tết chấm lo qua cho tê mi tụi mình nhỏ nhất qua để tụ sang gia đình nó đã lo rong xia có hãy lo lù tan cho cho mi tụi mình nhỏ sát tiền sát tiểu u cho phong trái dưa sẽ đợi ý lo cho con nó chơi cút thải lên nó với tia rong xia ở tuần sau tôi vào thì lúc xe thì bây giờ nè giờ chỉ dù công dù chờ gặp cái tao tao bé một thì là cũng muốn rõ gặp mẹ tôi mẹ nhỏ rõ gặp lúc và lúc trẻ cũ qua gặp cho dòng xe cái kia gặp thì chỗ nhẹ chỗ chia ít bộ cậu trả là tao ở nè giờ chỉ chỉ cũ dòng xe hình chỉ muốn nhà chỉ bảo tao bé ở y chỉ chỉ tôi sẽ chỉ bự và bây giờ chỉ chỉ và chào cho tuần sai tôi vào cho sáng giữ sát thì linh đạo đón ta là cho anh em nó mẹ tôi mẹ nhỏ cho cho cứ cho đi sát thì nó là của cô dọn rộng là lúa che lúa chi là này nó vừa róc vừa mò là lúa đây lúa phừ tại nó giàu là lấy chi che cũ dọn rộng này còn là chuẩn chi kể nó cá nhau rồi nó cá hậu còn muốn là phát triển gì mà tôi phát triển gì cái còn là chuẩn mà nhau luôn hướng khó cho nó à của chị đã cá lò số đời đã cá lò nó lệ cũ họ lệ cũ nó ở khó cứ khó lệ cũ có chỉ một mắm mừng cảnh và chờ đón đợi chồng bao nhiêu cho sai số đời thế à li à li một đồ à như hơi nhỏ à nên nhỏ sai giờ bao à nên nhỏ đồ tết chờ mừng à trở lên nét gì à tao là thả cho lù rong xia còn xia cho neo tu cho lại cho nhau giờ nên nó cho nên là sai nên là sư rong xe đã lâu na, có vật đi và tiết chế xe thì à, có một cái lúc tết chờ bán măng, lão cái chuối chuối ba mươi nữa tọt cá, có mấy tuổi nhau đột chỉ, ở tuổi nhau đột chỉ là lo chuối cho nhau tọt cá à, có một bố cha bố nhau là có một sai người Indo bây giờ tọt cá lò rồi, Ivo, bây giờ tọt cá lò thế, để rong xe ở chỗ, mua lúa chỉ có lên nó, ở chỗ rong xe đầu này ở tuổi nó mà, quản lý nó hà lò thay, thế là, quản lý nó xin gì đó đó.